Kaunti ya Kakamega Ayub Savula ni olitie President William Ruto hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga metikire kwaranĩria itemi rĩa gũcokia thayo kĩgomĩrũrũngano ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũkoretwo ũgĩthararia thayo na nginya biacara itiganĩte. Savula augĩte ĩno noyo njĩra ya gũtigĩrĩra ũteti wahorera gũkũ bũrũri-inĩ. Sisi tunauliza viongozi wafuatao. Mheshimiwa Rais William Ruto, wewe ni Rais, Supreme Court ilikupatia nafasi ulinde inji kwa miaka ngapi? 5. Na hiyo haitabadilika, utakaa hapo for 5 years. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, you have a right kutuma watu wako kwa street wa demonstrate peacefully. Kama kule South Africa, polisi wanakaa kando huku, kando watu wana demonstrate, ikifika jioni wanarudi kwa wow. Tunataka hao viongozi wawili mupigiane simu, mukae chini, musort out this mess once and for all. Hatutaki watu wakufe. Talk for the sake of mwananchi wa Kenya. Ongeeni. Ruto and Raila talk.